Recordé los viejos tiempos, amigo. Teníamos mucho espacio para pelear entonces. ¿Viejos tiempos? Ayúdale a mi memoria. Tranquilo, lo recordarás muy pronto. Sí, ya me acordé, capitán. ¡Suficiente! La habilidad mágica de Van, Arrebato, puede extraer habilidades físicas como velocidad y poder desde sus oponentes. ¡Eso! ¡No más! ¡Tengo una inclina la balanza! ¡Está golpeando a Van como un tapete! Pero si el capitán logra vencerlo antes, no tendrá oportunidad. Fue delicioso, capitán. Van le dirigió un golpe con toda su fuerza. Pero al mismo tiempo el capitán rompió la muñeca de Van sin esfuerzo alguno. Y al instante, el cuerpo de Van salió despedido, completamente herido.